Асхыс аймаандағы экономиканың паза пір салымнығ чардығы ол туризм полча. Че хайди мындағы устағ-пастағлар чарлапчалар, пу кирек кӧнізінең республиканаң палғалыстығ. Мында хайдағ политика апарылча, анзы кӧнізінең аал аймахтарға тилче. Иди чӧптіг тоғыс сылтаанда пӱӱл Казановка аалдағы музейзер 11 муң аалҷы кил парыбысхан. Туристтер ыраххы хазналардаң, Россия регионнарынаң паза Хакасиядаң полғаннар. Прай нимедегі кил парчалар, и имненерге килчелер, Ах Тастар, Удаказы килче. Тадар чоны хайди чуртаан, прай піліп аларға итчелер, чуртирға дее килчелер. Вот пістің мында пасха юрт, пар юрталар, анда піс кізілер, чуртирға итчеткен кізілерді кирчебіс андар. Вот хайди мының алнында чуртаҷаң чон, олар идӧк чуртирға итчелер, аннаңар киліп, анаң пісте чуртапчалар. Мындағ оңдайнаң аалҷыларға 500-ке чағын экскурсия иртірілген. Оларны кӧргеннерні тастардағы хоостарнаң пічіктерні кӧрерге алып чӧргеннер. Этнография саринаң пілістерін алғыдарға сағынчатханнарны тадар аалында чуртадып, хакастарның кибірліг ас-тамаанаң таныстырғаннар. Иди пір орында пістің тархыныбыс, культурабыс паза пӱӱнгі чуртазыбыс прай чарылған. Мындағ оңдайнаң тоғынып алған ахчаларға музейнің тоғынҷылары тыхтағ идерге кӱстенібіскеннер. Пӱӱл чайғыда чалын сап, оларның ӧӧн конторлары ӧртке кірген. Амды оңдай полғанда ла пӱдіріг тоғыстарын пастабыстылар. Пу ниме, панельный турынза. Прай ағас нимес, крышазы ағас полған. Аннаңар крышазын итсек, ол всё, прай мағат полар. Пӱдірігге прай 200 муңа чағын ахча хорадылған. Кирек чахсы ла парза, тура-хура пу неделя тоозылғанҷа чабыл парар.